Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini labangso video along lake ili Karbi alunjir bang bang akhei atum nangkelundun alunjir lapen alunsepo alunsepi atum amen ilitum labangso video along chethan pon-ik sinang, tangte pini a-video pangcheng pon-ik lonang. I can fly. Non akai ili Karbi akhei atum ta bang akhei alunjir penang an jumesen jumesen alunjir paklang pon theklo. Lunsepo Prem Terang, lunsepi Akangsha Enghipi, lunsepo Bijoy Lekthe, alanglitum sitame penang an jumesen jumesen bang akhei alunjir sitame alanglitum paklang pon theklo. Lake ili Karbi akhei aphanta mesen asailo. Lapuson thakthaksi ili Karbi alunjir ta bang akhei alunsepo alunsepi atum penang an kelun pon do-ik. Alanglitum kelun alunjir do-an sitame jume pikpik. Ili Karbi alunjir bang akhei nangkelun pidun alunsepo alunsepi atum amen lake Bollywood lapen Assam angkang along nongnam chethang alunsepo Zubeen Garg. Hako pen hastro tokalam chekoklo ladak pirthe. Assam angkang along nongnam chethang alunsepi Bornali Kalita. Bollywood lapen Assam angkang along nongnam chethang alunsepo Papon Mahanta. Bollywood along nongnam chethang alunsepo Udit Narayan. Konat kedamji sinang, la-an kepange mati, kopi abirta along sinang pangnek mon mati, monjir kevang aling kengkam kachingdi, nangpe kangjar angdi nangmek ingnekri. Assam angkang along nongnam chethang alunsepi Priyanka Bhorali. Thiji sita, rengji sita. Assam angkang along nongnam chethang alunsepi Deeplina Deka. Kedon sengve pen sengve alamthe karjume. Prai pri tumala putuk nang sopirthe. Assam angkang along nongnam chethang alunsepi Subhasana Dutta. Wangno no jirpi marli, ladak athak sopirvi. Alir bolon ke mepi, lungkani sengkam sampi. Jet, jet, jet chehebong je. Bollywood along nongnam chethang alunsepi Alka Yagnik. Sengkan kimi nangkele, sengkarong chipu thekthe, thangthang achiklo nangle, ritlang kedam kelang me. Sengkan kimi nangkele, sengkarong chipu thekthe, thangthang achiklo nangle, ritlang kedam kelang me, ritlang kedam kelang me. Bollywood along nongnam chethang alunsepo Debojit Saha. Mangun ben asong lila bongli kachetong. Kanghon aseng ve adang charnam li chijulong. Alanglitum do-an sitame ili Karbi akhei alunjir do-an sitame jumepik jumepik paklang thek apot alanglitum aphan chorolo. Tangte pini a-video ke pu-an ik avelo, video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share ponra, channel aphan ta kanghon pen subscribe pon pusi ningje thelo. Kardom.